Oh yes. Um, it's uh, Saturday. Eh? No, it's Friday. Why? Sijui mbona Saturday iko kwa kichwa yangu. Buya more bwairire buya ande onsi ase more. Eh, nabakwanirie ande onsi ase more bwairire buya mwamogusii yaito ande onsi ase mokebwaterete eh, rero Ijumaa chitariki inye omotienyi o kianda 2020 chiabutokire chidaika isano na isato ase chinsa isato chia abono mogoroba chinsa chia Africa ya mocha. Eh, bono eh, abanto bachagete kwarigania esabato chinsa ikomi na ibere, aria abanto bachagete kwarigania esabato kaka naintwe iga iga ase estudio koreng'ana na okogani kwa abange, koreng'ana na okogani kwa amashabiki, naintwe twanachekina ng'a rero twariganie esabato ase enchera ya bene, enchera y'ekemaridadi kabisa. Ndoche ng'a amashabiki achakire goiteka iga ase ensemo ya comments, amashabiki achakire goiteka iga ase obonge, nkobakaribisha mwensi erinde erio tochake eweekend ase oboamo naende tochake esabato ase oboamo, Nyasaye atobwatesie. Omanyete kore moyo akera Nyasaye mbuya mono, abanto mbare bakagerete ng'a mbabe moyo chinsa echi buna togokwana lakini korende ase eng'encho ya okonyara kwa Nyasaye mbabeti moyo, omonto naro orengerereti ng'a chinsa echi iga akore gento gete lakini rende ase eng'encho etare konyarekana, kwanyora ng'a amang'ana abeire buna are. Eric Ongeri niko ndani, thank you Eric Ongeri, asante sana. Eh, ndoche keep your comments coming. Eh, Felistas Omari right on time. I'm in uh, eh, Nobuti, karibu. Felistas Nyandika, hi, karibu sana. Delphine Gesare, ndani ndani ndani. Eh, Felistas Omari, kaka hebu imba, toa sauti, fungua mdomo. Nitaimba leo, sisi ni waimbi eh, leo ni siku ya waimbi eh, na wahubiri. Today kaka, I'm taking back a seat so that tupate wahubiri na waimbi. So leo ni show ya kuimba na kuhubiri. Kama uko na wimbo, tafadhali endelea kujiandaa. Kama uko na mahubiri, endelea kujiandaa. Today is a, is a weekend and we are welcoming the Sabbath. Manyete tiga ngotebi Nyasaye nere ogerete ore moyo chinsa echi iga. Kende nkeiyo kwamoeire, tari besa kwamoa, tari gento kwamokorera, lakini ere akobegete moyo chinsa echi gokoeyana. Goika ande neborie ng'a onye nari echirani yao yare kogopimera embeo, kanga abande ntori moyo, in fact kanga twakwete kare, onyarete gopimerwa embeo echirani akoboka maambia oyebutore obeke ekabati ogotiga nyomba. Brenda Ken Ken, hello, karibu sana ABCDG kama kawaida, welcome to the show. Ruth Nekesa anasema welcome more tuned from Middle East, asante. Rosi Ndege tuned korwa Kemera, asante Kemera mbuyere, okay. Susan Muramugoi, good evening kaka, have a nice sabato kesho, asante. Really thank you so much. Vanis Birundu, hi, tuko pamoja. Geti Ombongi, yaani noore buna etariki. Leo nyinyi ndio waimbi. Mimi leo ni mpenzi mtazamaji, msikilizaji na mpenzi mkontroli hapa studio. Leo nawapa nafasi mwimbe hapa. Today I'll give you time to sing. Geti Ombongi, Dubai Mbuyere, how are you? Karibu sana. Felistas Omari, waimbi. Yes, nyinyi leo ndio waimbi. Mimi leo hapa ni muonaji. Vanis Kerubo, happy preparations day brethren, asante. Okay, bari mugenderete kwiyarigania ase esabato. Karibu sana. Mano kere gento kere Kisii Hot News. Hot. Onye tora subscribe please. Naende kora omogeni tora subscribe, enda kwa subscription button, click subscribe. Button make sure you subscribe so that kwanyora chi alert chia our daily shows Monday to Friday right here every day 9 p.m. to 11 midnight. 11 midnight kweli? No, 11 p.m. Yes, 11 midnight. Kaka ikizungu umetoa wapi? 11 p.m. I'll share a link with you in a few minutes tupate waimbi. Ruth Nekesa anasema leo nataka kuboromosha muziki. Karibu sana, nataka upasue maspika hapa. Eric Zakayo, be blessed and have a good Sabbath. Eric from Mombasa. Lilian Osuku, happy Sabbath day. Happy Sabbath. Keep your comments coming and I will read them here. Lero ninsome chicomment iga ase obonge sana. Lero igo nkare comment section. Chidakika ikomi na inye ase chinsa isato. Rero kaka narenge ase akorokwa aria Muturumesi, Muturumesi iga ere Nyamira, Muturumesi iga ere Nyamira Kitutu Masaba. Narenge amatanga ya esokoro ya one of our fans, esokoro yaye nkoenigwa arenge rero kaka noro twarenge korwa mambia mpaka twacha gokora ang'e ikomi na moja chia mogoroba. Amatanga ayio nkoya upload tore YouTube in a few minutes, naragenderete go go exportia my, my, my technical team is on the process of exporting that video. It's a 1 hour video, so we are uploading it shortly. Raphael, oh, Raphael Mika, Raphael lost his grandfather. So Raphael amatanga ayio nkoya upload tore in a few minutes, bari motare konyara goika. Okay. Moyanyore goetera ase omotandao o YouTube. Kaka naki kegerete ndae inche bari more ase chinse chia isiko especially maeneo ya Qatar, USA, Dubai, popote so long as you are out of Kenya and you are unable to attend a funeral, say no, you just call me. Enamba eyio egoeta ego scroll inse abwo kenge eka. You have a wedding, you have a funeral, gose any other ceremony that you are unable to attend ase eng'encho orare transport ye chindege na ebinto binde ekoba enkong'u. Igo bono kaka Sungura agonde iga iga erinde erio make sure ng'a aye orare naende ore efan yaito, ebinto ebi nkobinyora ore eyemo ase eyemo. Okay, Fanis Muturumbesi ang'e na seito. Yes, nilikuwa Muturumbesi. Raphael orantebie ekenyoro ekio buna gekorokwa. Nonya narenge Muturumbesi, mwaka naro aria omonene sana ore koenigwa, nabo twarenge omosafara, twamoenia buya na amasikani, nabo twarenge na omobunge o Kitutu Masaba. Alikuwa hapa ehe, mbunge o Kitutu Masaba tulikuwa na yeye. Into nkeranare korigereria. So kaka that is why I'm here, inche igo nde iga iga, erinde erio mwantoma. Nabo twaregera sataraka mose, omanyete abagusii bagoteba ng'a sataraka. Nabo twarenge na sataraka mose, sataraka mose na omobunge o Kitutu Masaba. Shadrack Mose. Cyprian Moraa high five tuko pamoja. Mafans hoye ingia kwa wingi mnipee high five please. Oyo Felistus Omari. Elijah Akenga Nyandika egasi engiya monene asante nimeshukuru. Thank you so much. Eric Albi anajiita Albi Senior from Nyamache. Kai Kisii. Asante. Karibu ase show. Eric Ongeri Muturumesi najua huko nilikuwa na girlfriend hapo Birongo. Aiya. Hii. Agworo. Origererie video bono ngo post ya busa after the show I'm posting that video origererie no morore. Okay. Hi gaki watu waimbi mko wapi? Nimefurahi kuingia tuned from Saudi Arabia. Nawapatia link shortly. Nilikuwa napiga mushene kidogo. Mbate bila rasi narenge kuwa napiga mushene kidogo. So, lero tware koenia esukuru ya Rafa Rafa eri gare wa Qatar. So our fans bari mumanyete isiko ya Kenya ne chinse chinde ekero gwatwarire function seino matanga just call me. Enamba nere abwo egoeta nso abwo kenge ika 0700 16 94 44 0700 16 9444 nitaufika pale nkobekere live eyamasa eyemo naye ofeel one of the attendees of that function. Ah, tobwate erieta attendees bori gesongo Ate, I don't know gaki gesongo na narengo. Okay, who is praying for us so that we begin the show? Ng'o ogotosabera tochake show? Hii ni station gani? Eye Kisii Hot TV. Ase ebinto bire morero bigotoka. Zakayo, eye Kisii Hot TV. Ebinto birago bire hot, yaani ebire ethermos ime, bire hot pot. Hot pot gose hot plate, which is the best term? Guys, let me give you a link so that we begin the show. Kaka nachi koraka mosene. By the way naende mosene mbwate neri ng'aki ecounty assembly ya Kisii nchayire ero. Igo bono rende momanye ng'a ecounty assembly ya Kisii neyiete, ebirogo bia assembly ebiayi, bono rende Kisii county as I as we speak assembly teiyo, eyiete. Assembly eyayi pi. Timanyeti gose na evidence bare gosamba, bono ntoramanya lakini rende ntoche tomanye. Join us via this link. Tokomanya eki bayetongeria lakini rende we will know. Andrew Angwenyi present korwa Kisumu, Sharon KE korwa Nyamache, Eric Ongeri, mimi nitakuwa muombi leo. Haya, basi Eric, link ndio hiyo, kuja hapo ukuwe muombi before waimbi waingie. Albin Senior, my wife Lucy Oseva is watching too live. Okay. Ah, that's good. Good, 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 good. That's good. Say hi to her. Say hi to her. Eric, kuna linki hapo, kuja ukuwe muombi before tukaribishe waimbi. Yes. Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, nayani kutema shaka sawa sawa na wewe, Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini mbele unichukue mulangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mulangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Ng'akere chinkobi, ng'akere chinkobi, ng'akere chinkobi kamoranche. Clap for me. Okay, linki ndio hiyo. Felista Omar, linki ndio hiyo. Eh. Okay. Ah, linki ndio hiyo. Kai, kwani mnaniuliza linki na nimepeana? The link is on the comments section. Eh, he, who is this? Elizabeth Mabeja. Kaka, peana link please. Nimepeana link. Sharon K haifanyi. Hai. Let me post another one. Kama haifanyi, let me post another one please. It could be there's a possibility upate haifanyi. Let me post another one eh. Hiyo. Just try that one and see if it's working. Try that one and see if it's working. Calvin Lee, amen. All brethren, please let us support this channel. Yes, you can support us, please. Tutumie data bundles. We are buying good cameras, powerful cameras. You can send us your donation to 07. There's an M-Pesa number that is scrolling down there. Na mimi nitakuwa nazisoma. By the way, ukituma, I just read them. Yeah, I have an M-Pesa line here. So once you send your donation, we read here on air. So you can send 500, 1000, 10,000, 100,000 vile Mungu amekusaidia. We are aiming 380 to buy a good machine, camera and a live view. So we are targeting 380,000. So if you support us with whatever little you have, we'll really, really, really appreciate. Nimeweka link Eric. Oh, Eric is here. Oh, Muombi amefika. Haya, sawa sawa. Takuwa nakupea nafasi. Job Gichana niko locked mpaka chair. Asante Cyprian Murai inafanya. Si watu wameingia hapa. Connie Kerubo, welcome all my brothers and sisters. Karen Mokeira na kuona from the background, asante. Stargal QT, asante. I see Chigo goka bwatere aro nyasaye na. Ubi. Okay. Wa, ndojo tokomanye. Haya. Tigeri kiara tusabira aga kwanza. Hello, hello kaka Sungura, vipi? Yes, salama sana. Umeshinda vizuri? Tuko salama ikiobirieke. Aye. Yes. Njengoro kumusomba umusomba ongeri igabona I'm going to pray. Yeah, please pray for us. As we proceed. Yes, welcome. Sawa, wacha tuamini na tuombe. Papa, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante jioni ya leo Mwokozi wetu. Umetulinda na umetuhifadhi kwa siku nzima Mwokozi Baba Mtakatifu. Tumekosea kwa njia moja au nyingine, tumejaribiwa. Mwovu shetani ametujaribu hapa na pale, lakini tunaamini kwamba ukiwa nasi, ukiwa umetupa nguvu, tutashinda majaribu Baba, kama vile Waisraeli walivyoshinda wakiwa wanatoka Misri. Baba yetu, asante kwa ajili ya TV yetu ya Hot News. Asante kwa host wetu Kaka Sungura. Tunaomba baraka juu ya hii TV, tunaomba baraka kwa wanaoitazama. Mwokozi wetu, waguze mioyo yao, tuendelee kwa moyo moja, tuendelee kwa roho moja kama vile ulivyotuahidi. Wacha Roho wako aendelee kutuongoza siku zote tunapoendelea na shughuli mbalimbali. Baba, uwe dereva wetu. Baba yangu, kunao wale wanahitaji msaada wako wakati huu, Baba washughulikia Mwokozi wetu kama vile utakavyoweza. Na Baba, yote ni juu yako, yote yawe chini ya mwongozo wako. Katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Amen. Wow, kweli wewe ni pastor. Yes. Kweli wewe ni pastor. Haya, welcome to the show. Tunataka if you have a song, welcome. Na kama uko na mahubiri tafadhali karibu, welcome you preach for us. Leo tuko na airtime. Leo ni kusifu Mungu na kuomba na kuhubiri. Last Friday tulikuwa na Bishop Misimisi. Yeye ndiye alituhubiria hapa mahubiri mazito. Haya, hey, chikogonchira chikogonchira we hey. Yes, kaka. Ka. Wairire buya. Ekiobiri naki? Sasa aye, Poa sana. Happy to see you. Nimekuona. I'm happy too. Ah. Okay, nafurahia sana kaka, ni naomba tu niongee dakika mbili, maombi ya ya watu waimbe, niende kutengeneza sauti, nikunywe ndimu kidogo, nirudi kuimba. Tunaweza imba na hiyo unison. Ah, ningependa nilikuwa nimeandika huko kidogo kusafisha rada ya jana, nataka kusafisha na wakati niliongea ni kama kuna mahali tulikuwaruzana kidogo, kuna maongezi ilikuja na saa ingine mtu anaweza ona vibaya. Tukiwa kwa hii TV ya Hot News, wote ni mafans, wote ni sisters and brothers. Hakuna mwenye amegongelewa mahali ingine, ndio ukiingia useme hawa wametoka Mwamugusi TV. Yes, we were fans of Mwamugusi TV and here in we are going to be Stagal. fans. Stagal. Yes. Eh, hiyo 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 story iliisha. Let's Ndio anasema proceed. anasafishia rada juu ilikuwa imeleta shida kidogo kwa ma inbox. Ndio anasema kila mtu ako welcomed kwa TV yetu, ni ya Yeah, kila mtu. tuache Eh, kumention other tusikwaruzane. stations on air please. Yes. Ati huku huku, tuko kitu kimoja kwa TV online, so long as uko na data na everything, join, mlete marafiki, ita tagi kila mtu. Kama saa hii tuma link, watu waingie, tushikane, tushirikiane, tukisonga mbele. Tuko hapa kuelimishana na kufunzana, na ukiteleza ukiambiwa admit. Tupendane Thank kama you. watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Halafu mahubiri ndio tukiimba, baraka zitutiririkie, tuone kama wengine tutabadilika, tukaribie Mungu. Sijui niimbe wimbo gani nikienda kutafuta sauti. Eli kianza kuimba kwanza nikuibie sauti please. Okay, kuna huu wimbo unaitwa Weke Gusi, ogotera ngoro weke gusi gaki hapa gusitore. Kuna wimbo Tera. wa Kikisia hapa ile ile koliko gotebanga ki keramorwete Yesu agende kobambwa kerora omo munyabibe mono akana chaye kita Kegokoria ime yaukire. kegokoria ime yaukire. Omworokiwa yomwo Endelea na hiyo. Tigango bete. Omworokiwa yomwo aserieta Yudasi agatarana Yesu aria Boyahudi nero omworwete Yesu agende kobambwa kegokoria ime yaukire. Keramorwete Yesu agende kobambwa akaerora omobe omwanya bibe mono akana ekina erio ageita kegokoria ime yaokere. Yudasi nigarochereta kwaberwa una intwe toroche torabanyabibe mono gujimoino. Era kora ka. Amen, amen, amen. Egoree ng'aki? Unmute your mic. Inche nakomute, unmute. Yabwate background noise. Yes, how are you? I'm doing well. What about you? Naki bwairire abwo mwensi? Buya tore. Bwairire buya. Bwairire na inche korwa iga iga. Nyasaye tokoirana mbuya mono twaikire emarogoba ya rero. Otwanche rende twarore rituko eri riaye bono toganyete esabato mambia ere. Tore naki rikoera naro. Yes. Eh bono. Asante. Tianda kwania mashabiki ya. Eh, Karen Mokeira, ng'aki inche mute mic yao tiango ndarora. Eh, Karen, unmute your mic from the other end. Unmute, unmute your mic, Karen, Na please. Okay. Unatupata? iko sawa. Batie bwateko ina replay tena the sauti. Eh, iko sawa sasa. Yes, how are you? Karen, unanipata? Okay. Network yake iko na shida. Ruth Nekesa. Habari yako Ruth? Eh, huyu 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 anaitwa Ruth Ninangoja Nekesa. kuimba. Wale wanasema ili Nangoja mradi. kuimba. Haya, karibu. Just sing. Welcome. Proceed. Ruth Nekesa. Orina. Napenda. Nekesa na tariko Nekesa. iweke usi. Kuna wimbo ambao Nekesa, unasikia Anasikia Kikisii? kuna wimbo ambao unaimba. Unaelewa Kikisii eh? Ruth? Wamezama usingizini, Zayuni umetulia, kimya kimejiri, taruki imetanda. Maadui wamewazingira wana wa Israeli, na mlinzi we walala hawafadhaishwi. Bila panda utawajibika kwao, we mlinzi waamshe wasije kuangamia. Mlinzi piga tarumbeta wasikie, wahubirie waziazi dhambi zao. Waamshe waangaze, kumeshapambazuka, wasinyamaze tena, mfalme yuaja. Waamshe waangaze, kumeshapambazuka, wasinyamaze tena, mfalme yuaja. Mlinzi piga tarumbeta wasikie, wahubirie waziazi dhambi zao. Waamshe waangaze, kumeshapambazuka, wasinyamaze tena. Haya, vile vile joetri kati. Waangaze, azuka, wasinyamaze tena, mfalme yuaja. Mlinzi piga tarumbeta wasikie, wahubirie wasiazi dhambi zao. Waamshe waangaze, kumeshapambazuka, wasinyamaze tena, mfalme yuaja. Waamshe waangaze, kumeshapambazuka, wasinyamaze tena, mfalme yuaja. Amen. Wow, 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 wow. Nice song. Nikipiga makofi yawa. Ah, kiki Good yakanyora. song. Good. Honest man. Oh my God. Ng'aki? Mbuya tore. Are you sure ng'a nore honest? Of course I am. Mbona Okaba honest bori. Okay. Ah, tigamba kwani mwezi bwa bwaire buya iga. Bwaire buya. Embuya mbuya tore nainche nagokire sana gosoa emisa. Ah, igoro ng'ai gwachiete? Igoro nagete amasaku narenge busy busy busy. Yeah. Karibu sana. Welcome. Anyway, tiga twende ase emisa. Geti ombonge, geti ombonge korwa ase comment iga inchuo otere. Kwanza naye kware go protest ase getari ng'a toe saba. Chuga, kuja tera. Yeah. Yes. Tiga togende ase esabato bono nagokire sana. Tiga tobeke egospel chorus eyemo. To- Tosabe tonyore ririko tomanye gosoa amatero. Bono natagete moiseke ominto Izidi Star gari ambwate ase ogotera oko. Togende totere twensi ase oboamo. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama unachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama unachukua muda. Najua Bwana unaweza, najua Bwana anaponya, najua Bwana anaponya, hata kama unachukua muda. Jua Bwana unaweza, najua Yawe unaponya, najua Yawe unaponya, hata kama unachukua muda. Jua Bwana unaweza. Twamini na tosabe omochenu tata n'omwana n'omoika omochenu twachira asore ase emaragoba ya bono omwana o Jehova twawakire mbuya mono ase eng'encho kwabera mora intwe esimba ya Yura korwa emambi yarenge entambe mpaka gwatwekire chinse chia esimba ya Yura intwe mwanyabanto ntori buya abaikirani gocha asore omwana o Nyasaye korende ritang'ani twachire inche chimbatero chiago esimba ya Yura togosaba amabera korwa asore esimba ya Yura onyare gotwabera ebibe biaito esimba ya Yura na onyare gotosibina amanyinga agaitegete ase ase omosalaba omone ye rigori rinene omone esimba ya Yura eri tonyare kobwenera gocha ase obosio bwawe esimba ya Yura omone Nyasaye rigereria abasumba bao omone Nyasaye bakusanyikire ase eng'encho yogosaba omone Nyasaye na ase eng'encho yogokwakera mbuya mono esimba ya Yura intwe mwanyabanto ntorikere omone esimba ya Yura korende aye omone notaiyo emenyeto intwe omone esimba ya Yura sabambo intwe esimba ya Yura tora ase keraring'ana esimba ya Yura tomara omoika ogo omoche tora ase keraring'ana esimba ya Yura esimba ya Yura omone Nyasaye kere ngochi gosoma ririko riagochi ase abana bao omone Nyasaye tinsoma buna inche erike omonene esimba ya Yura korende ntoma omoika omochenu omone Nyasaye onyare gokwana korume yao omone esimba ya Yura na bari bagochikorigwa ring'ana erio esimba ya Yura rinyare kobakonya rinyare kobakonya kemoika omone Nyasaye rinyare kobabeka ng'a ase eng'encho yokoirana kwago esimba ya Yura ase eng'encho esimba ya Yuda ase aye omone Nyasaye kora buna origeti na inse amabera a Yesu Kristo nasabe na kwegena amen. Ah, tigamba kwani ase emaragoba ya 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 bono iga naende ndete tosome egento ekemo nate totwekerani buna buna intwe youths nase nokoba nokwegena toba nokwegena ande kabere intwe buna mwanyabanto buna intwe abakristo namange tokoyaetera kera tokoyaetera ayonsi pi inki kegwenete tokore buna intwe abakristo inki togwenete gokora buna intwe aba aba abana ba ba Nyasaye egento natete gokwana egento egetang'ani nare korwa estory eye manye kogenda ase ogosoma ebuku. Abwo kare mbarenge na omonto oyomo, na omonto oyio nigo amenyete egechiji gete, na omonto oyio amarieta nigo are korokwa Joseph na omong'ina oye are korokwa Naomi. Joseph nigo abwate nabwate kifedha, Nyasaye namosesenetie agatwara kifedha, na omong'ina oyo oye nabwate kifedha. But ase eng'encho gotwara amari ayio onsi pi, challenges nchireo chiare kobakumba insinini insinini. Lakini aba bonsi pi konyora mbaramomanya Nyasaye. Kere barenge chishughuli chiabo igaa naria, bakaigwa riogi ri'Omonene rigakuna Joseph. Joseph agatebia omong'ina one, Inee, omong'ina one, tomotamere Omonene? Akamotebia, Yaya, tokore ki? Togende. Joseph akagenda ase ekanisa, akaa akarua oboremo obogima bwaye, agapresent obogima bwaye gochia ase Omonene. Akanyora kobatiswa, kera abatiswa, nari bono chichallenge chiachaka gokora ki? Chiachaka komochera chinyinge, ebinto biaye bigachaka gokwa, egasi iga aria ase arenge agashushwa ake igo, na omong'ina nere agashushwa, kera egento gionsi pi kegakora ki? Gekaenda gegakwa. Bono buna intwe abakeresto, estory eye nki egotworokia? Oroche omonto oyo before konyora taramomanya Nyasaye, konyora ebinto biaye mbirakora ki? Mbiri mbiri mbuya biarenge. Lakini ase eng'encho konyora bono omomanyire Nyasaye, kera egento kegakora ki? Kegachaka ko koera. Nki estory eye egoto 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 egotosemia? Intwe buna abakeresto, kere twamwanchire Nyasaye abe ase enkoro yaito, amacharibu naro agotochera amake amake amake, aria agotaka gotopima imani yaito nkai ere. Kwarorire? Egetabu nkere natete gosoma korwa ase egetabu gia first, first Samuel ye ritang'ani, Samuel ye ritang'ani eyemo, gochia maate. Ne story natete gosoma ake igo neya Elikana na abang'ina baye. I think all of us ntomaete story ya Elikana, ntomaete na abang'ina baye bonsi pi. Elikana nomosomba o Nyasaye orenge, naboigo nigo abwate abakungu baye babere. Lakini ase abakungu aba baye babere, oyomo naro okanyorire abana, na oyonde naro otakanyorire abana. Kere ase abakungu aba babere, oyo okanyorire abana nigo aikete engaki agachaka komokejeri moibori omwabo, agachaka komotebia ayare are amange. Lakini ase engencho ya imani y'omong'ina oria o Elikana o kabere tachieti akwe omoyo, akarigereria omosaraba, akamorera omwana o Nyasae, akamotebia Nyasae, Rigereria nayeteire aya, ngotebigwa eri neri neri. Lakini ase engencho y'ogosemeria kw'omong'ina oria, na okwegena abegete ime yaye, akagenderera gosaba, okorera na koing'ata. Ki togosoma amariko ayio gochia inse, ngototebia ere, Nyasae nachete agakora ki? Akamororekanera. Intwe mwanyabanto mbare otonyete koiyaka egekuba, omonto okogenda gose nasegete, kwanyore akagasi. Gwachaka goaka egekuba buna naki gwaikire. Tiga ngotebie oyominto one toraika. Manya oyore oko oria oko okoete ekwende enchera eyio ogakora okanyora egasi eyio, oyo gwasekerera nere mambia ngokora ki? Nkomokonya are. Kere gwasuka ehatua eyemo gochia motwe, togoseka oyore gwatiga magega. Naende nabo okogenda gochia motwe iga abwo okore ki? Otererie. Oyo ogokonya gwatenena, nere nabo agokonya oyo akore ki? Atenene. Atenene. Ya, bono egento nare gotebia abana baminto, totware okwegena, tomosemerie Nyasae, tomanye Nyasae nare ororo, ngokonya are. Ki torasabe nokwegena, na okweng'ata, Nyasae nkobua are onsi. Ayio naro Amen. nabwate tware gos- tware gok- tware gosanga nainwe, tokore namasabo. Omochenu Amen. Tata na Omwana Omoika Omochenu, naende nachire asore ase chinsa echi Omonene Nyasae. Rigereria omwana esimba ya Yuda, twasomire amariko ao esimba ya Yuda, Gwakwanire aye bieka Omonene Nyasae, ki toraing'ate na gogosemeria Omonene Nyasae? Tosabe nokwegena Omonene Nyasae, naye notororekanere esimba ya Yuda. Okwo nakwo ogosaba gwaito esimba ya Yuda, kaba amo naintwe esimba ya Yuda, totomere Omoika oo Omochenu onyare gotora ase kera ring'ana, ekiagera intwe mwanyabanto Omonene intwe mbosa. Nigo tokoing'aina Omonene Nyasae buna tokonyara, aye otai Omonene Nyasae ki mbosa. Kaba amo naintwe Omonene Nyasae, Kwana nabana baito Omonene Nyasae, baria batarakomanya Omonene Nyasae, kwana nabarabwo Omonene Nyasae goetera Omoika oo Omochenu Omonene Nyasae, erinde banyare gokomanya Omonene Nyasae, banyare konacha ekiina ki kere mapema iga Omonene Nyasae. Aye esimba ya Yuda, bonsi bare chinyagitari Nyasae nababekire ase amaboko ao esimba ya Yuda, bae bae okogwenigwa kw'abange Omonene Nyasae, na baria bonsi pi bare bare chisabari ao nare Omonene Nyasae, Barinete nebioma birosie namagoko a mwanyabanto esimba ya Yuda, by travelling mercies chikorwa asore esimba ya Yuda. Nabekire enka y'omong'ina oria Omonene Nyasae ase amagoko ao, nabekire enka y'omogaka oria ase amagoko ao Omonene Nyasae, nabekire enka y'omosae oria Omonene Nyasae, abwo Omonene Nyasae babwate shida aria na aria Omonene Nyasae, bakonye ase kera ring'ana Omonene Nyasae. Inyora chifamiri chiaito esimba ya Yuda, ekero bagosoka na ekero bagosoa obonene bwao bororekane Omonene Nyasae. Nkabamora intwe Omonene Nyasae, ekero togochia gochaka emisa yaito Omonene Nyasae, mpaka kere togokora Omonene Nyasae torore okoboko kwao Omonene Nyasae. Ntogwakere mbuya mono ase engencho kwabeire amo naintwe. Okwo nakwo ogosaba gwaito Omonene Nyasae nasabire na kwegena. Amen. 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 Asante. Wow. Yeah, togenderere. Powerful, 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 powerful. Wow. Kajoy. Yore. Eh, Ekorasi nabwate no neyemo tumanye kogenderera Okay. ekogenda iga ninayo furaha ndani ya moyo wangu ninayo furaha ndani ya moyo wangu kwamba nimempata Mwokozi Yesu kwamba nimempata Mwokozi Yesu ninayo furaha ndani ya moyo wangu Ninayo furaha ndani ya moyo wangu kwamba nimempata Mwokozi Yesu, kwamba nimempata Mwokozi Yesu. Haleluya, hosana, sasa ninaimba. Haleluya, hosana, sasa ninaimba. Au barikiwe jina la Bwana Yesu, ubarikiwe jina na Bwana Yesu. Haleluya, hosana, sasa ninaimba. Haleluya, hosana, sasa ninaimba. Ubarikiwe jina na Bwana Yesu, ubarikiwe jina na Bwana Yesu. Baba wastahili, pokea utukufu. Baba wastahili, pokea utukufu. Ni wewe peke yako, hakuna mwingine tena. Ni wewe peke yako, hakuna mwingine tena. Asante. Wow. Moses ndikunokotera uku. Powerful, powerful. This is powerful. Okay. Aika, Ruth, Ruth Ravera. How are you, Ruth? Niko nyumbani. I get injungo randa kwa Mbuya mono kaka Sungura. Ng'aya gotobwata korwa. Ninde nomogoko gocha mwago rero igo na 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 nabere nkobarigereri ase eng'encho nanyora ng'a nanyina naigure amarandi na amasabo that is the place ng'anchete ko enkoro yane ekoigwa. I can see onde taiyo ntamanyeti abwo by the way noyo oyo omopastor oyo oito nere ntamanyeti lakini abande bonsi ndoche nimbamanyete they are my sisters. Toche Omorandi geti amanyekanie. Tindi morandi but no moteri. Okay, ase amarieta nkoroku Eric Odabu. Yeah, one of the member ba Kisii Hot News, a coordinator ya Kisii Hot News. Inkano Gembo, but currently in the asa Colorado, USA. Ya mono. Na inche ase amarieta officially nkoroku Ruth Ravera. No nkanwere busiabu kiogoro. Aba bonsi pi nagotebia kakasungura na abaminto, kakasungura naye amarieta ago kamiri ninga nikonyamanya rende lakini ninche nyamanye ng'ora. Actually igoro we were talking with some of my friends togagokwana togateba we have to come. Obe oyonde nato invited officially Bunny, Sister Bunny. Togateba we have to come and support our brother, but inche nkare na subscribe it, I've been watching you. But today I've gained that courage yogocha iga ku usanga amo na inu happy Sabbath no toramo. Getty, I've missed you, Felista, Diana, is it Diana? Yeah, and Oyoiga, Michi, Michi, mi, Miki, mi, oh, Mishi, Mishi, Abdullah. Kwa wengi. Kai, Mishi Bishop, mishi, ngwarware. wewe toka batari gukora nucho bwana kwabwanire. Bwene se taria Nyasaye mbuya mono sana tiga togendere n'omorobere. Nkware gotera rende, nkware Eh, gotukubia karibu kamo. naye. Ah, eh, ogotero tiga ng'anchete I really like ng'anchete ogotero okwo kwa eh, sweet of prayer onde okomanyete nabo togotera amo saheri that is my favorite. Okutogoteba buna esangiyayo Eyutogosawa bono rende by the way tinkobwa nonyare goto gaki okomanyete tigatotereri geti Ruth ekiogusimbia Ay, kakasungura, kakasungura ataka kumanya ngai Oh. Ruth are Ruth no tore nerega. Ruth no tore Obe, nerega. kai. Oh yeah. Oh Right. sorry. Ah, you are in Yeah, Dubai. Eh, No, tore na sister na sister Getty iga iga eh. Igo bono Getty, Ruth na Anita emwe muri Dubai. Toko Kai, Rosie. toko Rosie ekegeni bono motorangeri. Nintu nintu mubwana takurangeri nkaga gaki. Ruth, Ruth. Eh. Twamisiri obokima twamisiri enche. Aye Kwani ngimo Getty. kwani ngimokuria? Enyangire naroche omwana ominto nkobwata nkobwata ari kamera ari engiya naroche enyangi ya Jerusa na somebody. Exactly. Oh, that was yeah, yes, yes, yes. Eh bono igo Getty mobasa koira tende yuande mosapoti omwana ominto iga iga. We need to Exactly. support Ay, each other. ay Ruth nyangi na manya toncho ngalike. Ruth. Enyangi enyangi ekero Nyasaye anche ntonyakora ki rende onde oranyekore omotang'ani rende nara abatebire rende omwana ominto nonye nacha rero akasungura I've been with you lakini ni ilo ujui. Oh, karibu sana. Eh, amashabiki silent nara yangu nyagusukuma ngabachera iga. Batere to share nini the word of God, twashare twagamba twa discuss. Silent mashabiki naba igo tigaba feel free. Ngoja baada we Wasoe are coming. Tunakuja na kishindo. Karibu Karibuni sana. hapa Kisii hot. I've been following you, your work is perfect. Nande mbiyako abantu ekero bakire mwago barende biyarende munyagusukani. Yeah, Amen. true. Appreciation is Nimbarendete important. Yes, yes, I nimbare we know. mbarendete kabisa kuna bona I was kuna lero twarenga matanga ye grandfather ya Raphael. Raphael is this one. Raphael is my fan yako hapa. Raphael, Raphael where are you? Raphael, Raphael is here. Akwero kegore. Pole sana. Oh my Pole. God. Pole tuko musiri. Yeah. So, ekero obwate amatanga sei naiga, ekero obwate enyangi you feel like you will not attend because tokonyara travel maybe from Dubai. Just give me a call. I'll just travel and ebinto ebi nkobibekera obinyore. Actually nalera amatanga nararenge gochiga arie sikimwa arenga amatanga amakong'u sana like there is a friend of mine natache kwangwega nere nata tigara tigararera mbire rari seng'encho he lost a he lost a uncle on a Monday anke yaye mumuro yagachikuru Nairobi Wednesday yache gutindeka ise nera nere in fact nabanya orajari rimwe ebu yakoroka yakorekana ari gusensuso bakonyeruka gari na naru aka nabagiete igo alafu other four members of the family they were in a private van igo barete nwe kibonega igo igo ma, igo munyura abantu abo ase amasabo igo bono rero emebere eye yatinde kutata omwabo na omogaka na mumura oye I mean then four members of the family nyagitari bari mukae nyagitari yari babunegete muka mumura omwabo na abana babere batari bono batari bo baraba mumura omwabo so such things nabo kimo kimo gosaba bainyore inyore family eyo yani ekine gente ekebesana gekomo Sure. igo bono efriend eyane tigararera gaki Naende rende nonye na omochango torochi bono aba bare nyagitari nabo mbabwenerete gokora ki? Aba bare tenwek three me four members babunegete okoboko na okogoro okoboko na okogoro. Igo bono tiga ararera yeah. Onye ndiria oroche konya aikire gocha iga iga we could maybe nonye nimanye I know get you know how we, we were doing our things eh. Onde bionsi ore iga iga by the way ntwa ntwa ase naro twarenge amo. Igo bono twarakorire ebinto, twarakonyanire, twarasiranire ase ekiyokorora abanto bare iga, this is one family. Onyore obokong'u kakasungura will be there for you. Yeah. That is eki naki geko eki nakio mwamogusiani omogusi togocha amo twagosirana. So inche egento naba request just remember that family ase amasabo aba bakare nyagetari Nyasaye akore chinchera chiaye nabarabwo babwene naba batugutu tata omwabo na omosacha nere by the way omosacha oyo nwakabeire katari abwo onde ore abwo obwate farm yago korwa nini nabo nwakabeire katari lakini akagenda Kenya konya egasi agokora emanager gose neya ecompany ya omo Chinese. So igo tiga tonya gosabirana ense yaiteire obogima mbori rahisi life is short tiga tokore amaya ki tore moyo naende tiga tobwati Nyasaye mono. Yeah. Twachakire esabato iga tiga tosegetane ng'aki kare ebori obogima bwago ndakobona iga nkai ndakore ki nkai ndarare. Nki okonyora gokora by the end of the day igo kwagokia kerencha gose kwagokia Nyasaye. Those are kind of questions tobwenerete kweboria. Yeah. Get Ruth it nabo ogotera Yeah. aratera nche rikuba rindiete. Gaki yani omatero sauti nainche timbwati tiga pastor aratotere rigaki. Osewe verse Bible verse rende kanya kanya kwanda Bible verse nimeta Yeah, so okay, for now I was not that ready. Rende nararire nche eme nararire narire toro chindero nakaribishwa. Igo naratekire time ku prepare lakini ninche ninche biya. Yes. Mbia mono. Yeah. Sawa sawa. Thank you so much. Karibu. Asante. Mbia mono Nasige sigina. anyway, notorama. Okay, I lost a signal sinini but I'm back. Okay. Ruth, we thank you so much. Karibu sana. Jifeel kuwa nyumbani. Tuko na WhatsApp group, sijui kama wamekuleta huko but I think they'll bring you there. Yeah, I will join. Yeah, they'll bring you there. Naranyerorire gabu lakini rende I could not join before ntaracha officially iga iga. Yes. Kalista rero tindamorora. Kalista rero akare gose park bench gose ne rongori akare korosi we don't know. Abasani baito ngocha bari by the way. Alafu nande omwana ominto omwana oyo nere okuruku Jeremiah nere tiga tumusupport we need to support each other by the way. Namtafuta kesho by the way. Tuli Mtoto we discussed Jeremiah mchana. nere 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 tell your fans bamu subscribe you know that is how tubwanete komenya like you know yeah just encourage them also bamu subscribe nere gose mambi mambi ende nabe moto nande naganete chibesa chiokwenda India through subscribing omanyete iga tokomanyera you never know nabo okonyora Nyasaye omoko bakonyire kakasungura okinire kwanyorire more subscribers gwachakire ku hunt from YouTube na no mwana onere we need to support each other. Yeah. Thank you so Nse, much. by the Thank you way, so kero much. kwenda wa YouTube tinigutaka kumanya so long as yaro mo Kenya I just subscribe because it doesn't cost me anything. Yeah. Nkora rore buna oyonde buna agokora ebinto biaye example kia Jalango Jalango gachaka Jalango akorete omonto musubscribe you know that way Nyasaye okoigora chinsero omwana omonto tokomanya nkai abanto baru mami mami yaye naye obwene n'abantu aba buna orochire bono omwana o Jeremiah aru akorwara na and then buna bono akonya koirwanera yani is trying his best omwana ori nere bono kiaigwire YouTube yaye tiga abanto togenda ari tomusubscribe nere anya konyora abo akonyora korwa abo abo yani anya konyora abantu bande rende na kibaranyore besa ekuri YouTube oroche tekomokonya tomochangira nya aende india achikorwari. Yeah, sure, sure. Niki naende kende getige gatigarete ense bono iga saizi tu ni kufanya mema tenda mema una Enda naende zake. totware amabere ebuku egototebia ng'a rorera oyominto amabere naye nororerwe amabere. Nabo okoba omonyabibe lakini kwabwate enkoro y'amabera. Amabera ayio Nyasaye nabo agokwaberana na ebibe biago ekero kaye oranyore ng'a tokare kogambigwa ekina. Wow, Iga twatware asante enkoro sana. y'ebiya. Yeah, yeah. Thank you. God bless you so much. You too. Asante. Egore ngotera kware bono? Tara Karen. Baadaye. Ah, okay. Baadaye. Yabaratera. Haya. Bono ndete. Karen Bas. Mukeire. Ndete ndete nkorusia studio ase eng'encho yaichoire bono omanye gotera later. Follow kuru Inche back tiga benja. naraakwa narasoire tiga nonde nere arasoa arakwana lakini nonde nonde kerere Sawa. Thank you. Thank you so Aya, much. mbuya. Thank you so much. Haya. Karen Mukeira. Karen, are you singing? Karen unaimba? Okay, sawa. Allow me follow from back bench. Tafadhali allow me kwa sababu watu wamejaa. Allow follow from back. Okay. Benny Christopher ate bamugorere nyama ensambe. Okay. Muntu naro gutuogerera who is this? Muntu naro gutuogerera atimaeti who is this? Muntu egore gutuogerera ga gose ning'o oyo? Muntu naro gutuogerera. Egore aende torwe studio pi utarudi baadaye. Na wewe nataka utoke kabisa. Kabisa kabisa ufollow kutoka backbenchers. Kuna watu hapa wanataka kuingia wengi sana. Today we have visitors. Tuwape nafasi. Okay. Penny Christopher Mbiore. Yande. Your effort is evident. Congratulations. Ndokuwa na se tent baadaye. Okay, ninganyete. Tera rende. Ninkoreka abantu emia nande montige igo. Tera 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 bono twakwere Aye, ribaga riao ria bene. Aya, aya namatara awe aya. Eya aya. Toiyo. Tiga riorindwa nganye babugeti banya gotera nche nonya kachoiri kachoi nateba ngotera nche tiga riorimbwati kai binto iti nkonyara nche. Aya turanderi bono. Ya ya kene nkeyo ebinto ebinche nanya gotoka. Marandi naronte iyo pi. Ting'iyo. Kachoi tera bono. Ani mutie mic otere. Oh. Ndogotera tobwate tusangirete. Okay. Onyiwete. Eric Ongeri, Stella Kerubo, loving you. Tenda so much comment. Chira, just a minute, Kajoi. Just a minute, I read some of the comments here. Aneth Maroko. Kai, lera Aneth akare park penja. Okay, good. Valentine Benson, hello from Bahrain, nimefika karibu sana. Eric Ongeri, niko na wimbo na studio iko full. Ingia saa hii, nimefukuza fukuza watu. Studio iko. Ingieni. Stella Kerubo, loving the show. Happy Sabbath and thanks. Kisi Hot TV, thank you. Tunashukuru. Martha Bonareri, hi, nimeingia ndani na viatu. Ingia ingia, kina Pen wataosha. Hakuna shida, ingia tu. Ruth Nekesa, Kajoi ameenda wapi tena? Ako hapa. James Ondigi, happy to see you Ruth Ravera. Okay, thank you. Stacy Mora, Elise, vya sana. Jerusha Ndari, new here, love your show. It's loud and clear. Thank you, really thank you so much. Stacy Mora, Elise, true, my sister, let's share Jeremiah 12 subscribers. Okay, haya, antivirus ntu amusupport tia igoro na Jeremiah alende mumuchieki kando. Torore tumusupport. Haya, Kajoi, stage ne yao. Unmute your mic. Ano nakiwa bairiro. Bairire buya. Monyiwete. Tokobwatete buya. Tata mbikire star kariga abudubwatira na gotera okwo twigirete kai ni kwaya. Oyo bono. Tigangwale diuni. Sabato hata sabato siku zote. Sitakalire chakankonkolewa. Okorora ng'eti. Kai, network yaye yachi yakana. Oang'iri, oang'iri, oang'iri. Tiga join buya naende. Okay. Genderera koratera bono aye, genderera gotera. Ekero ngotera konya kouma etigiti nabo okombwata. Wana wa Israeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko iliisha kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko iliisha kati yao. Musa watutesa, Musa watutesa, mbona watutoa huko Misri umbali tulikuwa tukila na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji. Katika jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kumwabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba wetu. Musa watutesa, Musa watutesa, mbona watutoa huko Misri mahali tulikuwa tukila na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji. Tigantigera abwo ngoichani. Wa, ndo wakorire. Haya. Ehe, okay. Eh, Geti, turatera. Inche eriogi ngotera ande, eriogi ndire background yake igo, ngotera ande naende nkorarinde. Oh, sawa. Turakwata So, emuriokera. tiga ndatiga Okay, abanto sawa. bara Okay. yeah, tiga abanto Okay, baratera. sawa. It's all right. Emonye ensubati ng'aki? Nyakiwerire abwo estudio. Aiga mbuya tore. Nabarorire narire mbuya mono. Yes. Eh, bono mogontebia ng'aki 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 nkikere mang'u ndoche iga bono. Ntebi ng'o ng'iki kegendererete. Esabato toretera gose orandie chora ekemo. Oo, Yes. inche ng'anchete ogotera. Tera bono. Tochi. Ngochaka nagakora ase ase nini ndoserie omoyo. Oh, heri wenye mioyo safi, heri, heri wenye mioyo safi, heri, maana watamwona Bwana. Heri, maana watamwona Bwana. Heri, maana watamwona Bwana. Heri, oh, vijana wenye mioyo safi, heri, vijana wenye mioyo safi, heri, maana watamwona Bwana. Heri, maana watamwona Bwana. Heri. Ono tiga ntere gotera. Jambo moja linatia fora sana, jambo lenyewe ni lipi? Jambo hilo ni damu ya Yesu inayo inayotakaza inayo inayotakaza. Jambo moja linatia fora sana, jambo lenyewe ni lipi? Jambo hilo ni damu ya Yesu inayo inayotakaza inayo inayotakaza. Ndugu zangu, tujifiche wapi? Kweli jifiche damuni, damuni ya mwana wa Mungu inayo inayotakaza. Ndugu zangu, tujifiche wapi? Kweli jifiche damuni, damuni ya mwana wa Mungu inayo inayotakaza inayo inayotakaza. Nilikuwa mwizi munyang'anyi, ona muzinzi, damu yake mwana wa Mungu ilini iliniokoa, ilini iliniokoa. Nilikuwa mwizi munyang'anyi, mhalifu, ona muzinzi, damu yake mwana wa Mungu ilini iliniokoa, ilini iliniokoa. Ndugu zangu, tujifiche wapi? Kweli jifiche damuni, damuni ya mwana wa Mungu ilini iliniokoa, ilini iliniokoa. Ndugu zangu, tujifiche wapi? Kweli jifiche damuni, damuni ya mwana wa Mungu inayo inayo inayotakaza. Amen. Wow. Well done, well done, well done, well done. Ekwaya nerere maega, ekurugu Jared Mangera and the family. Cherusha. Ekwaya nera, ntagete nyeri bageterega. Ekwaya nera. Jared mbuyore. Eh, mbuyande. Narore kwaretire ekwaya. Tore ekwaya noera ntaete rero ekwaya eye etere. Yes. Naende ntaete mobeke esimi yaye kabisa osoa bweka tari inche ng'omosoi. Aye. Aye. Ngambia mule. Emogosekerera. Aya nturagosekerera karibu. Uya. Haya, naimba. Ndugu yangu naishi nyakati za mwisho, dalili za kuja kwake zimesatimia. Washiriki amkeni, vaeni silaha, wokovu wetu karibu, uko mlangoni. Piga tarumbeta, watu wasikie, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Washiriki wote inueni macho, tazama mbinguni, wokovu karibu. Piga tarumbeta, watu wasikie, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Washiriki wote inueni macho, tazama mbinguni, wokovu karibu. Ndugu yangu, tunaishi nyakati za mwisho, dalili za kuja kwake zimesatimia. Washiriki amkeni, vaeni silaha, wokovu wetu karibu, uko mlangoni. Ndugu yangu, tukumbuke nyakati za Nuhu, jinsi alivyohubiri na wakusikia, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Yesu. Tukumbuke siku zile za Sodomu na Gomora. Piga tarumbeta, watu wasikie, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Washiriki wote, inueni macho, tazama mbinguni, wokovu karibu. Piga tarumbeta, watu wasikie, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Washiriki wote, inueni macho, tazama mbinguni, wokovu karibu. Wow, Nabo wow, wow. mbwate kwaye ngiya. Powerful, powerful. Bono iga twanzete sabato ga Mombasa. Powerful, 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 powerful. Haya, leta ange yao. Eyane nkoreta nkoreta ndi baadaye. Okay, gusutura ndio choreke mo. Ngochora ndaye nonde mpaka mpaka che. Mashabiki ako bori ng'aise ino usiga. Teitere keumbu keumbu ga mabiria. Okay. Eka ekanisa ekanisa na mabiria e district iri ondonga. Eh. Wow, asante sana. Kana kweyarigani bono? Eh. Also kibindi kere next. Stargal was asking for a song. Yes, Stargal, please. Enetwork yane engiya egochi yandumbĩrĩri nkonyere Lakini bono yabeire bono. nateraterwa natenga abanto b'echikorasi ngai banchi barimera gochi naigwete ntengera naende ndoche omorari onya gotirimboka. Aye tiga nteme gotere noe eriogi natigete ka. Tiga gaki gonsekerera mang'era. Gwatigire. Twatigire. Endo ya Yuda inkorumere, endo ya Yuda inkorumere, endo endo ya Yuda inkorumere, endo ya Yuda inkorumere, endo inkorumere, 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 abang'ina tatume inkorumere, inkorume, bagakatutume inkorumere, inkorumere, abasae tutume inkorumere, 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 abang'ina tutume inkorumere, inkorumere, abang'ina tutume inkorumere, inkorumere, kusonga nasonga mbele, sitaki nirudi nyuma, yale Mungu ameniandalia mpaka nifike niyaone. Kusonga nasonga mbele, sitaki nirudi nyuma, yale Mungu ameniandalia mpaka nifike niyaone. Mbele kuna milima, mbele kuna maponde, dada kaza mwendo, tusonge mbele. Mbele kuna milima, mbele kuna maponde, ndugu kaza mwendo, tusonge mbele. Kusonga nasonga mbele, sitaki nirudi nyuma, yale Mungu ameniandalia mpaka nifike niyaone. Songa nasonga mbele, sitaki nirudi nyuma, yale Mungu ameniandalia mpaka nifike niyaone. Asante. Achire chatiri mwino Kenya. Asante riba. Kai, that is powerful. Thank you. Tojoro mate kotera. Hai. Okay. Muntu nani? Yes, oh, Jerusa karibu. Tera. Okay, mbia muri mwenzi. Biatore, ng'ayi tubwata kurwa Jerusha. Nchende chinsemo chia Pail, Nairobi, nonde Kibagonde bono nomba bwatete korwa ororo. Oh, bia sana. Sawa, yantere. Sambere ringo gotera ugo. Yes. Sambere rio gotera ugo tochie. Parting time is of great sorrow. What if it were up tomorrow? Parting time is a great sorrow. What if it were up tomorrow? Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. I pray for you. You pray for me. God be the guest as we depart. I pray for you. You pray for me. God be the guest as we depart. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye to you. Wow, amazing song. Thank you. Tuko na Nyaimoz. Nyaimoz, how are you brother? I'm good. Naki andete ndugu. Aiga mbuya tore. Ngango toango gotera gose otorandi chorange ekemo. Gotera bori ntomanyete gaki abasacha ngotera tore bori. Inki? Ogotera, nanya gotera. Eh. Okoranda bono ateme korandia ake igo. Yes. Yeah. Akoere chidakika isano bono orandi. Naki esabato momwanyechakire abwo ntomanyete ntoranyechaka. Aigere buya bono ntwachagete ikomi na ibere bono chiro chiabere saa ine bono. Ntwerara ake. Yeah. Nare na naikera naye egasi narenge korwa mambia nakai nabuga rende naro na esabato mware gokwanera. Yes. Eh, tobwate amatera either you sing or you preach. Aye egento inche nkwadvise abana baminto baria tore moyo. Nyasaye nere nere obotamero bwaito ase engaki eye. Ase nono nonye ase kende gionsi ase togokora onye gotete Nyasaye agosesenie omotang'ani anything okomokorera ase kende nkeiyo keramosinye. Tomotang'ani tomwegene, naende twamosaba kera rituko because nonye kwanyorire, ndiyo osabe Nyasaye akwete chinguru echi. Naende intwe abanyasabato I think tiga tosike esabato buya. Titokogenda ekanisa Jumamosi, Jumapili ebinto togokora na ebing'ao. Nde ekanisa maambia, saa nane amaru nkonywa. Tiga esabato esikwe. Igo tinateba abo tokogenda esabato tweka, abo tokogenda ekanisa neba ichuma ogochi, neba Jumapili ogochi. Sika Nyasaye, iga tomosabe kera rituko atoe obogima obo. Yes. Nyasaye is everything. Tobasa goteba gose kwanyorire ebi kende gionsi kwamweba Nyasaye. Nyasaye tagokweba. Onye gotegete omwebe nyora omwebe, ebinto biri buna kwamwebire, nabirobio bigosira. I advise everybody ase togokora, tomosabe Nyasaye, naende ntobasa kweba chitaista batari. Titagitaista teme korwa abana baminto. Yeah, Eki naki narandi ake igo, ase eng'encho tinebangete lakini the next round na namanyire ichuma na amarandi agoika aba bono. Eh, Friday ekero tokwarigania esabato. Ya bono tiga eround ende nibange buya ng'iche bono tinebangete naro korwa ya. It's okay. Asante. Okay, nimeshukuru kwa nafasi. Wow, thank you so much. Yakoro kunyaye Mose. Asante. Okay. Geti kwabere tayari? Yes, yes. Omonto amariogi akeire ake. Okay, let's proceed. Akiri kuba yandire naende narositie ogotera natete gotera. Tiga natogota iga ake igo lakini goika ntere neba riandia. Yes. Aye nonyare gotenena ekero amatemo abuchire. Aye nonyare kogenderera bosio kera abasani bagotigire. Aye kwarigereire bosio enchera yaborire. Kwarigereire nyuma enchera boigo yaborire. Rigereria igoro enchera nere omotebia Yeso okoganya. Rigereria igoro enchera nere omotebia Yeso okoganya. Egurube yakobunire igwe riogi rigokorangeria. Incho ase mwabunekire mwensi nimbarete ase ogotimoka. Egurube yakobunire igwe riogi rigokorangeria. Inchu ase mwabunekire mwensi nimbarete ase ogotimoka. Aye kwarigereire bosio enchera yaborire. Kwarigereire nyuma enchera boigo yaborire. Rigereria igoro enchera nere omotebia Yeso okoganya. Rigereria igoro enchera nere omotebia Yeso okoganya. Igo gotera okwo gotu encourage ng'a nabo oranyore ngwetera ore amatemo amange especially times chia corona. Abasani bagotigire especially bono saii ekero omonto agoteba Kenya neyemo tore ebinto ebisambete. Igo bono I'm encouraging everybody arigererie igoro. Nyasaye oyo okoa chinyoni aye nakorine. So eki naki nare goteba. Tiga emanye ensubati aratera makoreta my samonet. Okay. Monyo njabwate njabwate another song. Karibu. Ka enchiri goika, enchiri goika egenderere, enchiri goika, enchiri goika, enchiri goika, raka enchiri goika egenderere. Omong'ina nokuneka enyongo, omoiseke nokuneka esuguria, enchiri goika, enchiri goika, enchiri goika, enchiri goika egenderere. Enchiri Oga nokuneka esuguria, omong'ina nokuneka enyongo, enchiri goika, enchiri goika, enchiri goika, enchiri goika egenderere. Amen. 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 Hallelujah. Aye, Atera matera powerful aria song. kare. Aikrabikeko. Mtumishi wa Mungu akaambiwa awaongoze wana Israeli baada ya kifo cha Musa. Joshua mtumishi wa Mungu akaambiwa awaongoze wana Israeli baada ya kifo cha Musa. Joshua akawaambia, chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana. Joshua chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana. Akawatuma watumishi wakaeleza Injili na wakawaficha wasije wote wakauawe. Akawatuma watumishi wawili wakaipeleleza Injili na wakawaficha wasije wote wakauawe. Joshua akawaambia, "Chagueni mtakayemtumikia, Mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana. Akawaambia, "Chagueni Mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana. Nasi tumo kwenye safari ya kwenda Kanaani huko mbinguni, na hapo wetu ni Bwana Yesu. Twendeni kwake tukajifiche. Nasi tumo kwenye safari ya kwenda Kanaani huko mbinguni, na hapo wetu ni Bwana Yesu. Twendeni kwake tukajifiche. Joshua akamwambia, taueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana. Joshua akamwambia, taueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu yote tutamtumikia Bwana. Wow, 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 wow. Good, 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 good. Chikora simoto jetotira. Aye, monyo nosogetia nosogetia matera. Asa Emonyo naki nakonyora eriogi eria ase amatera aya. aya nimbwate nendige nabara ikange mie Ng'ai ore, ng'ai ng'ai ogokwana korwa. nabo kundigi nonde lakini tindasokera nechibesa Nyorobi. Nimbwate nimbwate studio ekorekodia amatera gusii gwaterire mpaka kwangokire. Gusii arari otakong'ira ororo amatera mbu ndoseti amanga aywo aywo bono aria naria akare aywo naye akare bono aria Ai naro twaterire totagete kare lakini aya naende ndoseti yes. Aywo aywo akare omaete tateri. Those are powerful songs. Ondige gogocha gusii. Buna ndigete iga bakaigete mia mbili na moino egetabu gose mbwata. Aywo naro totagete tobeke studio. Yes, ukikuja Kisii Nimbwate nitafute. amanga. Ukikuja Okay. Kisii niko na studio, niko na studio. Ukikuja Kisii nitafute. Sawa sawa, bono obobe namba ntabwati. Eye goeta nsabu eye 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 kona komogi nsabu kenge kagotirimboka eye Eya goeta abu 44. kenge eke eh iyo iyo Naera, naera. yes Okay, eh, andika sawa. hiyo chini good Twake chorus. eh terango Naki mogote twake chorus. Echorus togwaka. eh tera gose koraki Haleluya, ni lugha ya mbinguni. Eh. koraki eh hold on ya chorus eyio getiombongi nabwate enchiri motwa hold on ya chorus eyio ngotebi chinso koyetera Meanwhile, Getty endelea kuprepare neno. Aya, Vanisi hata Sawa mwengo sawa. ataka nimpe nafasi. Vanisi ametoroka tena. Okay, tuko na Duncan Jeff. Brother, how are you? I'm fine, thank you. How about you? I'm fine. Eyo ndate yanga basacha mama itiko tera. Nabo gikarego. Nkomo ande surprise nonyerio gindiyo. Proof him wrong. Jeff Nkomo Duncan bakatere. nkomo ande challenge. Mo proof Naki mo namaete proof wrong. gotera ngotiga tore igungo. Ya ngotema ande umete bantu bari bamanyete bagobobea. Tiga ndaratema rinde nonyerio gi bantu moseka ngotema tore rinde. Yes, yes, please. Kando ya bahari, chini ya bustani nzuri, tutapumzika tukiwa na Bwana yetu. Oh, kando ya bahari, chini ya bustani nzuri, tutapumzika tukiwa na Bwana Yesu. Oh, ni shangwe, ni shangwe siku zote, hakuna shida tena, huzuni hakuna, ni furaha tele. Haleluya, tutaonana na ndugu zetu oh, waliotangulia, tutafurahi nao nao milele na milele. Oh, ni shangwe, ni shangwe siku zote, hakuna shida tena, huzuni hakuna, hakuna kabisa, ni furaha tele. Haleluya, tutaonana na ndugu zetu oh, waliotangulia, tutafurahi nao nao milele na milele. Ujaribiwapo na yakwebire tigantigera abu nakwebire Tigamo tigamo terere gabo. Ujaribiwapo Ai watebire. umweleze Yesu shida shida zako, ndiye tumaini katika maisha yako. katika mai Ujaribiwapo shangwe ni shangwe umweleze hakuna Aina. shida tena, Erogirire igoro. huzuni hakuna, ni furaha tele. Haleluya, tutaonana na ndugu zetu oh, waliotangulia, tutafurahi nao nao milele na milele. Oh, ni shangwe, ni shangwe siku zote, hakuna shida tena, huzuni hakuna, ni furaha tele. Haleluya, tutaonana na ndugu zetu oh, waliotangulia, tutafurahi nao nao milele na milele. Wow, Nintemete gaki wow, ng'akere chi wow, wow. Ah, good, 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 good. Thank Igo you. buna ba igo buna igo buna bagoteba ase comment. Felisto Mali, agote wow, what a nice voice. Karen Mukeira, Thank you. Amina. Vanis Kerubo, Dani umeweza kabisa. Thank you. MT by NHIF. Wow, congrats Sauti Tam. Keep it up bro. Rispa Thank you. Biaki. Amen. Karen Mukeira, Ombongi Nyamansa. Kai, kwari gotiga aratera. Aki komokonya nare. Nasira nasira bankonywe. Ebatagete barategerera Duncan buna agoterera bweka. Stella Kerubo, good job Duncan. I remember Pathfinder. Okay. Thank you. Haya, Naomi Bosi eh, anapiga makofi hapa. Wow, eh, kwagokirie abanto ga. Eh, ye, ye, kwagokirie abanto ga. Ng'oyo Thank you naende very ga. much. Eh, Jerusha Ondari. Da, hiyo sauti imeweza bana. Good, good, Sauti good. hii ajire ne mwenye inspati onzo rosia gotero giti. Taribo, Torosie Kajoy, kwaya. orangerie collab. Ngura ntochitwete. Ekero tore gusia abwo ntochitwete to. Tora tora ora ora to ora to promote na we. Na iwe studio Karibu, just nera welcome. ngao. Nero, it's there, it's there, it's there, it's there. Yeah, karibu sana. Okay. Omonto nare okoruku Sherry. Sherry, I can't, you, Okay. you are on back. Sherry, Sherry are backstage lakini camera yere off. I can't trace her image. So sisi hatubagui kwa show by the way. Eh, gokorora ntara gokorora onye gwasoire ntarakoreta ase studio that means either your microphone is off or say your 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 camera is off. I can't see you. Bono make sure you work on your camera Sherry. Gogocha I will bring you here. Hakikisi yote TV ntobwati ubaguzi gaka. Hatuna hata kidogo. So work work on your camera. Kaka Okay. tora tora ribaga. Tora Oh, it's okay. backstage. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Haya. Eh, okay. Mishi mishi nkoragera chi bono nker- bono ngete koigotire. Yes, igo monyigwete. Ntokoigwete. Nche bono tiga nara naroseranie esauti, bono nabo ndatera ase nini manye gotama korwa iga iga iguru nabo bare iga iga. Haya, tera bono. Yeso, Yeso omosani one bwogokumia, onde taiyo orandusie ase omosani oyo Yeso. Yeso, Yeso omosani one bwogokumia, onde taiyo orandusie ase omosani oyo Yeso. Omosani omanyete obore obwane, omosani okondemereria ase onsi ase amaya amabe. Oyo nere omosani bw'ekeene nanyorire, menya sare nimenyere mpaka erairane. Omosani omanyete obore obwane, omosani okondemereria ase onsi ase amaya amabe. Oyo nere omosani bw'ekeene nanyorire, menya sare nimenyere goika erairane. Naetananire komoria yaya wanye onde taiyo. Yeso, Yeso oyo monyene noramenye. Naetananire komoria yaya aki onde taiyo. Omosani omanyete obore obwane, omosani okondemereria ase onsi ase amaya amabe. Oyo nere omosani bw'ekeene nanyorire, nimenya sare nimenyere goika erairane. Omosani omanyete obore obwane, omosani okondemereria ase onsi ase amaya amabe. Oyo nere omosani bw'ekeene nanyorire, nimenya sare nimenyere goika erairane. Sawa sawa, bye. Okay, thank you, thank you, thank you. Wish you the best. Tokwanire Waiguru, mosabuse kabisa. Naende motebe donation yaye atorentera, tiga amachieso. Okay. Mokwanera ande kare. Sawa. Okay. Okay. Kajoi wants to sing. Geti omaete naye gokora emisa. Igo bono aye arigani amarandio kabisa naye gosieka emisa rero. Timaeti chitekaire ngoragani ontebi ase private chat so that ntogokorera chinsa. Okay. Kajoy, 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 nkora sigwatete gotera. Monyuete enetwork ekonya gonsoma. Twakoigure. Monyuete. Na tondu umeete tiga mbwati chiakora tiya goteba na batebi. Onye maete gete. Ekero mogotera babere because delay nero sauti inaharibika. Tera aye bweka. Eh. Ene chorus ngotera tiga ntere chorus. Tero tiga mbatebie minto tegerera ense yetari teito ense ye. Aki kusaundi ngonsarie. Ekweba, eko sound teiyo. Ya yete nayo. Aye koteiyande. Kajoi. Eko teri yande. Okoteiyande aye. Teba teba okweba. Kwaba excited kweba. Aya. Ekombozi Ya ya. bono. Ya Okay, inyo. ekombo ekombozi bono. Ngure tiga ndere goita ntanda Natigire. Natigire. Pero tiga mbatebie minto tegerera ense etari teito ense yengosire. Pero tiga mbatebie minto tegerera ense etari teito ense yengosirere ense y'abarogi ense y'abagenki ense etari teito ense yengosirere pero tiga mbatebie minto tegerera ense etari seito ense yengosirere ense y'obogenki ense y'endamwamu ense etari seito ense yengosirere agitiga mbatiganere tingi tuwaiguru Wow, good song. Good. Ndio jino maeta gotera. Okay, that. Ochire. Haya. He, haya. Hemonyo. Good. Now tuimbie kitia torentere nchiri. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo. Oh, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo. Ngome nyingine sina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye amani ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Tiga gagokora naende nkoreria ogotera. Aya, Okay. getigenderera. Good. Now get to welcome. Emonyo. Emonyo nobwate ebuku reta. Eh. Reta ebuku naye ogosomera. Egeswahili mbwate. Yeah, that's fine. Naye bono Oh. ngomosomio. Ntate mbabeke screen numwe kababere motorentere enchiri. Will you accept that? Yeah, it's okay. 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 Emonyo ngogotebi chivas alafu wa watosomera. Sawa sawa. Mhm. Sawa. Eh, rero iga ntete gochi gokwanera igoro ya a testimony ushuhuda eh, what has the Lord done for you inki nyasaye agokoreire naende nyasaye nigo yeso ekero riria are ko koranderia aba aba riri eh, during ministry ya yeso sana sana nigo anchete gotebia abanto naki after abakoreire miracle gose akorire kende are kobatebia genda mweorokie ase genda motebie abanto ase eki yeso arenge gotebia abanto igo ng'a genda mweorokie ase abanto why? Nabo okoraibori ng'a bono yeso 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 gose na omorwoti inki bono keragere naende yeso achake gotebia abanto ng'a naki ekero nagokoreire egento genda motebie abanto genda otebie abanto bande gose naende mbarare gotebia ng'a naki mobasa gokwana genda nagokorera iga lakini genda naende tobasa gokwana ase ki? Ee buna omotino oria. Eh, ritang'ani eki ekero yeso are gotebi abanto bagende batebie abanto bande, igo igo yaani igo yare korokia igo goetera abanto ekero bagotebia abande, eng'ana igo yarenge go spread more. Tomanyete naende ekero abanto mokonya go share share ebinto ebi, konya go share abanto nkonya komanya bare. Na baria are gokandi ng'a tobasa gokwana, genda mobasa gokwana, lakini aba nabo bare kobatebia mobasa gokwana, nkoenda barenge bakwana. Bono abanto abwo mbare konyara kabisa. So, ereason yaye ekero Yeso are kobatebia mobasa gokwana, iga are kobatebia igo, nari to buy time gekogera chingaki chiaye ngoi ngoika chiarenge, echiagochi ko kobambwa ase omosaraba. Igo are go ase eng'encho Pharisees na abanto abwo bande igo bamoganyererete, naende barenge korigia amagoso sana ase Yeso, batagete barora banyore akagoso agasinini, erinde bamo crucify. Naki ekogera Yeso are gotebia abande ng'a, mobasa gokwana, gose otebie abande, genda motebie erinde enchiri egenderere. Bono rero naki naki eki ntete gokwanera igoro ya a testimony. Ninki Nyasaye ankoreire? Ninki Nyasaye agokoreire? Ekero Nyasaye agokoreire egento nigo obwenerete otebie abande, erinde goetera ogotebia abanto aba bande, aba nari abande bakomomanya Nyasaye goetera abwo. Ekero omonto akoeboria ng'a onye Nyasaye omokoreire eki, tiga ngore inche ndatema Nyasaye oyo, ndore gose nankorere nainche gose nankorere kende. Igo ekero okorwa etestimony yago, abanto bande nkorora bare ng'a eh nainche tiga ng'ende nteme egento eke. Gose ekero okomonto advice ende gose okomotebia ng'a ki, genda oteme okore egento gete, abande nabarabwo nkorora bare korwa oo. So eki nakio ebenerete twarwa etestimony. Bono emonye tosomere Luka, Luka 8, Luka 8:39. Luka 8:39 iga niga ase Yeso agwenetie omosacha oria obwate demons. Kwanyorire? 39. Yeah, 39 yoka. Aya. Rudi nyumbani kwako. Nayo inasema hivi: Rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji mji wote yalivyo makuu mambo alivyo aliyotendewa na Mungu. Mwaigure iga iga Yeso ga- eke- iga iga Yeso aga Ambasomere ekegusii. Oh, sawa sawa. Era nankabwo orarie amang'ana amanene aya Nyasae agokoreire. Akagenda bwoye akararia ase omochie omogima amang'ana amanene aya Yeso amokoreire. Marore iga iga Yeso iga amotebeti agende ararie. Alafu naende everse ende nere egosupport ekwerende eywo John, Yohana, emonyo, Yohana isano, Yohana isano ikomi na isano, Yohana 5:15. Iga ase Yohana 5:15 nigo aria ase Yeso abwenetie ase epool. Yohana 5:15. Kaka kwanyora ekegusi? Tosomere. Omonto oria akagenda, agatebia Abayahudi amang'ana ng'a Yeso nere omokorete koba omogima. Mwaigure iga abwo naende Yeso oroche ekere akogenda agotebia abanto, goetera iga abwo abanto abange bagatwara that ekwerende eri okogania koria ng'a naintwe tiga ngo twende torore ng'a oyo, ng'a oyo ogokora abanto amang'ana aya iga amanene iga, gose tiga ngo twende naintwe torore. Naende goetera abwo abanto abanto abange bagatoreka bakaegena. Igo nakio chivasi ne chinyinge ntaete gochirura rende tintaeti gosoma chionsi pi, lakini ntaete tundu erinde oende oisomere aye bieka. Ne naende evasi ende neria Luka, Luka Jo yaani John 4:28, iga iga ndiri Yeso asabete omosubati oria ase ewell, akamotebia akamosaba amache, omosubati oria akamotebia, intwe na abayahudi, intwe na intwe na abayahudi ntori goshare, ntori gosanga binto. Riria Yeso amotebetie kware komanya ning'o oyore gogosaba amache, nigo kware komosaba amache, amache ya obogima bwa kare. Tobwenerete ekero Nyasaye atokoreire egento, twagenda twatebia abanto bande. Alafu naende everse ende nare kobatigera Acts, Acts 21, iga iga ne testimony ya Paul, nabo mokoenda moisomere. Alafu eyende naende Acts 21:40, Acts 26:6. Alafu First John 5:11 to 13 na Hebrews 10. Bono emonyo ntete otosomere Ephesians, Abaefeso, eyio nere everse y'omoerio ngochia gokora. Abaefeso ibere, Waefeso mbili, two, one, Ephesians 2 1 Aika sungwana nang'ana Yeah, 2, 1 to 10. Tosomere Inwe kaka. inwe nigo mwarenge mokwete ase ogosaria kwaino, na ebibe biaino. Ime ase ebio nigo mwabigendererete kare ase ogotunyana chingencho chi'ense eye, na gotunyana omogambi bw'okobua kwa igoro gati, oyore omoika oria ogokora emeremo ase abanto bataigwereti Nyasae. Naboigo naintwe twensi twagendete agwo kare ase okogania gwe chingencho chiaito chimbe, togaikerania okogania kw'emebere yaito, na ebirengererio biaito tokaba ase chingencho chiaito abanto abaragwe ase endamwamu ya Nyasae buna abwo bande. Inye, korende Nyasae oyore nobonge bw'amaabera, ase obwanchani bwaye obonene atwanchete. Isano, nonya nekero keria twarenge tokwete ase ogosaria gwaito, agatoa obogima amo na Kristo. Naki mwatoorigwe ase obuya. Naende agatobokia amo nere, agatoikaransia amo nere aase a igoro ase Kristo Yeso, erinde ase ebiro birache naorokie obonda bw'obuya bwaye, obo boetete ekerengo, ase obwororo ase tore ime ase Kristo Yeso. Isano na isato, Naki mwatoorigwe ase obuya, ase enchera y'okwegena, ayio tarwete ase more abanyene, korende nekeegwa kia Nyasae, gose tari ase ogokora, monto onde tacha gwetogia. Ikomi, Naki igo tore emeremo y'amaboko aye, togatongwa ase Kristo Yeso, erinde tokore ogokora okuya oko Nyasae aroisetie ritang'ani, erio totaare ime ase okwo. Evasi eyio nero ntaete mbatigere bonsi pi abarigereria. Ya highlight buya iga abwo ebinto buna twarenge abasiru, lakini korende Nyasaye aka- aga- aga- agatotomera his grace. Igo, tiga toende naende ekero ekero kwarure iga iga egere naende osome verse eywo buya ng'ora, odigest amang'ana aywo. So inche egento nare kobatebia nkeri ng'a, ekere Nyasaye agokoreire egento, karwa oborori, testimony na oborori, karwa oborori yaani toa ushuhuda, tebia abanto bande, erinde na- nari abanto abwo nabo nari baratware that yaani egento keria ng'a batware eagerness eri ng'a hai Nyasaye oyo nabo akare iga, tiga nkuna inche nenda ndamotema, moteme ndore gose nainche nankorere amaya. Bono gaki eki naki nare kobatigera abana baminto, toteme Nyasaye, naende botambe ekero agokoreire egento, kwarwa etestimony erinde goetera iga abwo, abanto abange bamobwa bamomanye Nyasaye, na komobwatia ki toganyete obonda bwa kare na kare. Emonyo nkwabwate echorus tomanye gosaba? Emonyo. Tiga ndaratere ngogotere kore. Sawa Eh, sawa. tiga ndatere gotera nkore iga iga ntete ntere. Sawa. Ilikuwa siku moja jioni, Loti alipata wageni, na wageni walipata habari kwamba Sodoma itachomwa. Ilikuwa siku moja jioni, Loti alipata wageni, na wageni walipata habari kwamba Sodoma itachomwa, Sodoma itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ndiyo ishara kubwa ya mbinguni. Moto utashuka, utatoka wapi moto na kuangamisha Sodoma na majengo yake yote. Loti, Loti, umelewa. Sodoma itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ndiyo ishara kubwa ya mbinguni. Moto utashuka, utatoka wapi moto na kuangamisha Sodoma na majengo yake yote. Loti, Loti, umelewa. Tukumbuke wakati wa Nuhu, watu walipanda miti na wengine walipanda milima, lakini hawakuweza. Tukumbuke wakati wa Nuhu, watu walipanda miti na wengine walipanda milima, lakini hawakuweza. Sodoma itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ndiyo ishara kubwa ya mbinguni. Moto utashuka, utatoka wapi moto na kuangamisha Sodoma na majengo yake yote. Loti, Loti, umelewa. Sodoma itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ndiyo ishara kubwa ya mbinguni. Moto utashuka, utatoka wapi moto na kuangamisha Sodoma na majengo yake yote. Loti, Loti, umelewa. Oromemene kinegeke ikubiko mubiri wetibimo oromeme oromeme nekimegeke Ekobeka omobere bwensi ebimoa. Oromeme abang'ina nekimegeke. Ekobeka omobere bwensi ebimoa. Oromeme, oromeme nekimegeke. Ekobeka omobere bwensi ebimoa. Oromeme abaiseke nekimegeke. Gekobeka omobere bwensi ebimoa oromeme romeme nekimegeke gekobeka omobere bwensi ebimoa geti totere ina kora oromeme abagakana nekimegeke gekobeka omobere bwensi ebimoa oromeme Tiga oromeme toraa oyonde. Emonyo, tiga toraa Rispa. gekobeka omobere bwensi ebimoa Amen. Tiga toraa Rispa biaki nere aratotebie eki abwate. Rispa karibu. Unmute microphone yao. Yeah. Iko sawa? Iko sawa? Yeah, iko sawa. Iko sawa mama. Ah. Ndoche namurarara no muri chemba yani moto moto. Ndoche muri well my sister. Thank Inche you. na- tera Thank you. ogotera gete nakaigure twagaterie kare ekero naenge omosae bono nagotire. Tera nkore tware gotera no ekwaya. Eh, na, Mimi nimesacha kazi yangu nyumbani, natembea tembea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nauliza, we Bwana wangu Yesu, nitapokea nini nyakati za mwisho? Saa mwisho. Mimi nimesaja kazi yangu nyumbani, natembea tembea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nauliza, ewe Bwana wangu Yesu, nitapokea nini nyakati za mwisho? Bwana nasema, pole mwana wangu. Bwana anasema, pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Wako Wakristo wengi waliookolewa, wamerudia dhambi wakisema kwamba Yesu amechelewa kurudi kwetu sasa. Hebu tutende dhambi, kesho tutatubu. Bwana anasema, pole mwana wangu. Bwana anasema, pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema, pole mwana wangu. Bwana anasema, pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Ugotambe kware gotatiga nebire gochia Wow, amazing. Amen. Mbia Wow. mono. Mbia mono. Eh, Thank you. kumbe waimbi ndio wanaingia sasa. Sheri. Sheri amejaribu sana kuingia but finally she's here. Aragasunteme but we are seeing her. Sheri, how are you? Mnanisikia? Yeah, tunakupata. Tunakusikia mama. Ah, Josephat beke sati makarete screen. Beke riaga sati orabeka. Josephat. Okay, let's proceed. Sheri tuendelee. Ah, hapa lazima uimbe. Song ya ACDA ama hata CH naweza Ah, imba. ah, any any hapa sio SDA, hapa ni neutral. Song yoyote. Just sing. Just sing. Bora usimbe secular. Mm. Mm. Oh, Yes. okay. Kuna nikumbuke Bwana milele, nikumbuke Bwana milele, nikumbuke Bwana milele, nikumbuke Bwana naomba. Uliomba kazi mpendwa, Mungu wa kazi ulipo Mm, network yako ni kama inakataa sheri. Okay. Network ya sheri yangire. Wacha nilete Jared. Jared nabwate gotera. Yes. Okay, nani aki network yake ikirudi nitamrudisha. Sheri network yako ikirudi nitakurudisha. Eh, bono Eh, tiga ndatera na inche. bono tera, bono tera, bono bono tera. Inche ngotera gotera kore namba 19. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uponzi, moyo wangu ulitakaswa na asifiwe, asifiwe na asifiwe na asifiwe. Alinikomboa kwa damu na asifiwe. Chini ya mti mbovu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu na asifiwe, asifiwe na asifiwe na asifiwe. Alinikomboa kwa damu na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia na asifiwe, asifiwe na asifiwe na asifiwe. Alinikomboa kwa damu na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, na asifiwe, asifiwe na asifiwe na asifiwe. Alinikomboa kwa damu na asifiwe. Ke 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 ke. Amen. Haya ya. Jared. Naye kuna Ebikora first wembire lady abo. yao. Naye kuna first lady yao tata namanyete kong'usa ekwaya. Efirst lady naye nemaete gotera. Okay, very good. This is powerful. This is powerful. Wow. Ng'ora ntarari bagatere. Eh, who is here? Jerusha, Jerusha I think ngwatera. Jerusha, Jerusha, ah, Jerusha, Jerusha Limba, Jerusha Limba. Okay, ah. Emonyo ogotera ngoro gwatera gwatigari kwa omoiso then from there as we wait for Geti, Geti nere ore gokora ameniambia anarudi, Geti nere ore gotosabera then we finish the show. Time imeisha, we are 15 minutes late. Alisema Jared alikula ndimu ya Igo ntere? kutosha. Mm. Alafu eh, Geti ataira niti bwango either emonyo otosabere gose Jared, one of you, so I don't know. We finish the show. Ntogokora show Jared, totasabete. yasabe ntere ngotera komocha. Oh, Jerusha Eh, want to aye sing. bono tera inche nsabe. Kara omonto nare korwa background oteba atere nche Jerusha gose ning'o. Jerusha want to sing eh? Ntere tuganyete geti. Etera but network Aya. yako ni kama inakatakata but hebu jaribu just sing. Ntere. Yeah. Tera alafu emanye manya gosoa then Jared Bwana yasa. ninaomba hivi leo uniongoze. Bwana ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, kwa maana Mungu sijui wataka niende wapi, ila jambo moja ni la hakika, la kamwe sina unanitaka niende nikahubiri neno lako unanitaka niende nikahubiri neno lako milimani, pengine milimani, utanituma niende, pengine bondeni, wanipeke neno dhambi sitakata, wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa nitume niende leo, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Kwanza nitaanza hapa hapa kwa majirani zangu, kwa maana nuru lazima kwanza iangaze karibu ila jambo moja ni hakika nalo kamwe sina shaka, unanitaka niende nikahubiri neno lako, unanitaka niende nikahubiri neno lako milimani, pengine milimani, utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo, nitasema niko hapa, nitume niende leo milimani, pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Amen. Good, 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 Amen. good, good. Amen. Puff. Yes, Emonyo now. Last song and then we give Jared nafasi aombe. Please, time is running out. Kaeni chonjo chonjo, sani mbaya, ghadhabu yake Mungu kweli inakuja. Jiwekeni tayari ungali hai, tajiri masikini, sani mbaya. Kaeni chonjo chonjo, sani mbaya, ghadhabu yake Mungu kweli inakuja. Jiwekeni tayari ungali hai, Tajiri masikini sani mbaya. Tajiri masikini, Yesu asema hivi, uzuri wa dunia kweli utakwisha. Jiwekeni tayari ungali hai. Tajiri masikini sani mbaya. Tajiri masikini, Yesu asema hivi, uzuri wa dunia kweli utakwisha. Jiwekeni tayari ungali hai. Tajiri masikini sani mbaya. Elimu na mavazi siyo viwango vya kufikisha watu huko mbinguni. Ukiwa hoi hoi, utapotea milele na milele. Huko Yerusalemu tutaishi kwa furaha. Elimu na mavazi siyo viwango vya kufikisha watu huko mbinguni. Ukiwa hoi hoi, utapotea milele na milele. Huko Yerusalemu tutaishi na furaha. Tajiri masikini, Yesu asema hivi, uzuri wa dunia kweli utakwisha. Jiwekeni tayari ungali hai. Tajiri masikini sani mbaya. Tajiri masikini, Yesu asema hivi, uzuri wa dunia kweli utakwisha. Jiwekeni tayari ungali hai. Tajiri masikini sani mbaya. Tajiri masikini, Yesu asema hivi, uzuri wa dunia kweli utakwisha. Jiwekeni tayari ungali hai. Tajiri masikini sani mbaya. Amen. Wow, good, Asante good, sana. good, good. Ah, Jared, pray for us we finish. Tuombe. Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo tukilinua, tukilitukuza jina lako. Tunashukuru kwa sababu umeweza kutuongoza tangu asubuhi mpaka umeweza kutufikisha wakati huu, na tunashukuru ya kwamba umeweza kutuletea TV yetu ambayo ni Kisii Hot TV ambayo imeweza kutusaidia ili tuweze kukua kiroho Bwana. Watangazaji wote ambao wanaotangaza katika TV hii na wakabidhi mikononi mwako Bwana, zidi kuwa pamoja nao, zidi kuwalinda, uzidi kuwaongoza mahitaji yao yote wanapoyaleta mbele zako, zidi kuwatimizia uzidi kuwatimizia kulingana na jinsi ambavyo wanavyoendelea kukuomba Bwana. Roho wako Mtakatifu aweze kukaa katika TV hii ili aweze kuiongoza, ili kupitia kwa TV hii wengi waweze kuja mbele zako, wengi waweze kukubali neno lako na wengi waweze kukufuata Bwana. Bwana, ninaombea mashabiki wote ambao wanaendelea kusikiza hii TV na wakabidhi mikononi mwako Bwana, siti kusimama pamoja nao, siti kuwalinda, usiti kuwaongoza wote ambao wameweza kuimba siku ya leo na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Kila mmoja ujumbe ambao ameweza kutoa kupitia kwa kuimba uweze kubariki, uweze kutubariki na uweze kutuongoza tunapoendelea kukungoja mara ya pili Bwana na wote ambao wameweza kuhubiri kupitia kwa TV hii Bwana, usiti kuwabariki, usiti kuwaongoza na usiti kuwatimizia yote ambao wanaendelea kukuomba, ili kupitia kwa yote uweze kutuongoza kupitia kwa Roho Mtakatifu Bwana. Bwana, tunaomba tukiamini ya kwamba redio hii inapoendelea kutamba ulimwenguni kote Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kugusa kila mmoja wetu ili tuweze kuungana, tuweze kuwa kitu kimoja. Tunapoungana na kuwa kitu kimoja, inakuwa ni rahisi kupeleka ujumbe wako mahali popote ambapo unahitajika ujumbe wako uweze kupelekwa Bwana. Wakati huu tunapoenda kulala, tumejikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiamini ya kwamba wewe ndiye utaweza kutuongoza na mpaka tutakapokutana hapo hapo asubuhi Bwana. Tunashukuru kwa sababu tumeweza kufungua Sabato salama, tumeweza kuendelea Sabato salama kupitia kwa TV yetu ya Kisii Hot TV, na tunaamini ya kwamba hapo kesho tutaweza kuendelea mpaka tutakapomaliza. Tumeomba tukiamini ya kwamba hautatuacha, utazidi kusimama pamoja nasi na, na TV yetu utasimama pamoja na watangazaji na mahitaji yote ambayo TV inahitaji tunayakabidhi mikononi mwako Bwana, tukiamini ya kwamba wewe utafungua njia ili yote yaweze kukamilika, ili kila mmoja iwe aweze kusikiza hii TV kubadilisha tunapokungoja mara ya pili. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu, amen. Ah, tiamba akire mbuya mono ase okoba mono intwe gochakera chiakaragete chinsa isato goika ebire ebiga chirigerereti koba saa sita chia botuko baria mwachangia rero bari mwatera bari mwarenge ase chicomment bari mwensi pi mwatenena na eshow ye rituko rero nyasaye tiga abaseseni mami ntobwati eshow na jumapili togocha koumerana iga jumatatu mogoroba eweekend tiga abanto batimoke eh, nario tokonyora ribaga riogocha koumerana iga jumatatu. Onye kwagokigwa na eshow eye iga naende yagosomeria amange tafadhali we need your support eh, we pay for data bundles we are raising funds kobeka internet enkong'u we are, we, we are raising 23000 for the internet um, above 5 mbps installation naende nkogora tore ecamera amo ne live view ase ogostream amatanga chifunction na ebinto binde outside the studio igo bono onye kwagokigwa na ebipindi biaito tafadhali tunakuomba nabo gotwaka ejegi eh, 500 shillings elibu 10000 100000 koreng'ana buna nyasaye aragoseseni na tutashukuru Mungu totete kwagacha mpaka estudio ntobwate amaroro amange totete kwagacha estudio maega oroche enyomba ngo broadcasted from tunataka kujenga studio ebe studio engiya ase tokoreta abageni batokwanera amang'ana aito buna abagusii. Inche nkorokwa Rogers Gichana Kakasungura korwa iga ase omochie omonene obosongo nabaganeirie obotuko obuya baria more ase chinse bono iga ere mogaso nabaganeirie egasi engiya baria more chiofisi chinse echi iga nabaganeirie amaya Nyasaye abakonye na baria bande mwarure donation yaino iga iga Nyasaye tiga abasesenie agenderere kobamentera. Nabaganeirie obotuko obuya goika naende Jumatatu, Mungu awabariki. Asante. Onye gotagete kogamba naintwe, enamba nere goeta nse abwo ya Safaricom ere 07 00 16 94 44 07 00 16 94 44 in case otete koinquire anything in case otete gotuma edonation yao tumeka enamba eyio na Mungu atakubariki. Have a blessed night.